hádisor maze e kafer hín loiyóre, ziíne tuñí musolman onnan razi nái, hítara loiyóre dustidari uddá no goittó hoiyé. Tók de tuáñra dustidari goríba, abbar tara dustidari sára loi gura musolman somajor uore adawoti goródde, ducmoni goródde. Yián uánottú no ar hóraf. Aiyó Kuranor maze ki hoiyé sai? Házar házar zagar maze hoiyé, يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا بطانة من دونكم. Sura Ale Imran. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء. Ó iman ainno de manúic ókkol, ó iman ainno de manúic ókkol, gaire musolman, omusolman ókkol loiyóre tuáñra dustidari no goijjó. Ó iman ainno de manúic ókkol, Yahud Nasara loiyóre tuáñra dustidari no goijjó. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا عدوي وعدوكم أولياء. Ó iman ainno de musolman ókkol, iín to ejol Allah taalaye tuáñrare iman ainno de hoiyóre ador gorí hoódde. Ó iman ainno de musolman ókkol, yián tuáñr imanor hélaf. Yián tuáñr imanor hélaf. Ó iman ainno de musolman ókkol, añár ducmonor adde tuáñrar ducmonore tuáñra woli no banaiyó, dusto no banaiyó. Don't be loyal to them. Ítarar hañsé tuáñra wafadari no goijjó. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا الذين اتخذوا دينكم هزوا ولعبا من الذين أوتوا الكتاب. Ó manúic ókkol, ó manúic ókkol, ó iman ainno de manúic ókkol, tuáñra ó manúic loiyóre dustidari no goijjó, ze manúice tuáñrare loiyóre thatthai goré, tuáñrar din loiyóre mazaki goré. Gairot no óiyo, mosjide mosjide gorí fura diyé de, mosjide mosjide gorí nica háiye de, Kuran ókkol siri siri fari felaiyé de, Kuran ókkol fari felaiyé de, siri siri felaiyé de. Aijjó gairot no óiyo. لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين. Endilla aró ayator maze hoódde, mumin ókkole kafer ókkolore woli no banon sa, dusto no banon sa. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا الكافرين أولياء من دون المؤمنين. يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم. Ó iman ainno de manúic ókkol, لا تخونوا الله والرسول. Tuáñra Allah de Allar Rosulor héyanot no goijjó. Tuáñrar amanotor héyanot no goijjó. وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون. Tuáñra ziín zano. E tabbe ine ekkán mosjid, mosjidore maf no de de, ekkán modorasare maf no de de, rari beçiendore maf no de, bura manúic maf no de, masum manúic maf no de. Ekkán mosjidor maze ekkán siri dile lagai diye goi, ekkán mehrabor maze ekkán aiccó, bera bodoli dile yiáno lagai diye goi, ekkán uggwá maincór góror maze táibolla raitta duwa gúm zaibolla ekká gorí ore ekkán fossati dile yiáno tuáñra lagai diye goi. Lagai dite, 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 ekkán zebor maze sim kard óile yiáno dekén lagai diye goi. Ó munafek ókkol, tuáñra ki faiyó de? Tuáñrare ítara ki diye de? Ze gunar igun tuáñra musolmanottú luwai diyó, tabbegiri goríyore, tuáñrare héntu bák diye de, 5 tiañ diye de, 10 tiañ diye de, 5% diye de, sai. Seraf tuáñrar laf dur óiye de. Hono musolmanottú dóñk diyóre tuáñra tiañ háiyo de héddur. Aibó tuáñrar hókum ki? Ehón boyan goríyum. Han kúliyóre fúno, tuáñrar ar háir nái. Yá bade, إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله, itarar jaza, zetará adde Allah, adde Allar Rosul loiyóre muharaba gore, lorai gore, dahati gore. ويسعون في الأرض فسادا, yá bade duniyar maze fasad gore. ويسعون في الأرض فسادا, yá bade duniyar maze fasad gore, Allar zominor maze, أن يقتلوا, kotol goron, itarare kotol goron, أو يصلبوا, sule coron, أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف, át ekkán, théng ekkán, noóile át théng haçi felon. Iín óilde tuáñrar saza, iín Kurane hoódde. Iín tuáñrar saza. أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف. Hon bodola gán diye de, serof dui galac bátolla, gura musolman somajore 60 bosór, 70 bosór duk dór de. Serof. Iín serof añára hoódde no. Bormar military ókkol, bumu ókkol zetará eçé aiyér, añára Arkanor zominor maze aiyér, tará uddá hoódde, zedin eçé tuáñrar bútore jasus fúrai zaibói goi, hédin añárattú eçé hókumot gorá no foribó. Hoto military bumu ókkole, buji ókkole hoiyé. Tuáñra de añáráre tíaito no dor, ontú uite aái hoór, e farar maze en óiye, ontú uite aái hoór, o farar maze en óiye, ontú uite aái hoór. Tará uggwá thong aigiyé goi. Tará uddá hoódde, tuáñrar bútore zodi tuijju ókkol iín no tákito, e jasus ókkol iín no tákito, añárattú zaga iínor maze hókumot goríbolla uddá no faitto. Ítarare tíaito no de mane giyé goi. Kuranor maze hoto ayat ókkolor maze e serof ítarar loi dustidari no goríbar hotá hoódde. Dustidari goríbar hotá ero, ya dustidari yíanor sára loiyóre gura musolman ókkolore gúm haram gorí diyo tuáñra. Zindigi haram gorí diyo. Sai noóile hoó sai. Hon musolman nuare Moge aái zulum gorí faijje, tabberat sára. Hon mamala gánor maze tabberat nai, tuáñra hoó sai. Házar házar manúic ziyólor maze 10 bosór, 20 bosór, 30 bosór ziyól háçedde nai, zindigi ziyól foijjé de nai, e tabbir lagai diyar zoriya. Woton sára foijjé de nai, beça beçi alga ói giyé de nai, fuzzi alga ói giyé de nai, hoto manúic hondilla ói giyé goi, serof e tabbir zoriya, e tabbir cárarotir zoriya. Zattú buzíbar cókti asé, zattú buzíbar akol asé, ekká gorí saiyó, Sura Ale Imranor 118 nombor ayat, يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا بطانة من دونكم. Sura Maidar 51 nombor ayat, يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء. Sura Al-Mumtahinar 1 nombor ayat, يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا عدوي وعدوكم أولياء. Sura Maidar 57 nombor ayat, يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا الذين اتخذوا دينكم هزوا ولعبا من الذين أوتوا الكتاب. Sura Ale Imranor 28 nombor ayat, لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين. Sura Nisar 144 nombor ayat, يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا الكافرين أولياء من دون المؤمنين. Sura Anfalor 27 nombor ayat, يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون. Sura Al-Burujor 10 nombor ayat, إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم. Ze manúic ókkole mumin loiyóre fitna goijjé, muminat ókkol loiyóre, mumin morot maiyafuain loiyóre fitna goijjé, ítarar thikana jahannam. فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق. Yar bade Sura Al-Maidar 33 nombor ayat, إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف، إلى آخر الآية. Aró cót cót ayat asé. Serof inor maze tarar loiyóre dustidari no goitto hoiyé de. Tuáñra ya hé dustidari sára loiyóre, dustidari goródde gorór, gura musolman somajor gúm haram gorí diyo bazi ókkol.